Оркестр кӑмӑл-туйӑма ҫӗклерӗ, парнесем выляттарчӗҫ, республикӑри пултаруллӑ ачасене хавхалантарчӗҫ. Шупашкарта Никола Тесла паллӑ ӑсчах ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑм Пӗтӗм Раҫҫейри реле-строени наукӑпа тӗпчев институчӗн ҫавра ҫулӗпе пӗр килчӗ. Уяв еплерех иртни ҫинчен сюжетра каласа паратпӑр. Никола Тесла ячӗ ҫӗр-ҫӗр изобретенипе ҫыхӑннӑ. Вӑл тӑрӑшнипе, тӗпченипе, шутласа кӑларнипе халӗ пралуксӑр ҫыхӑну, телефонсем, электродвигательсем пур. Сӑмах май, тӗпчевпе наука институчӗ 2015 ҫулта тӗп хулара пурӑнакансене парне тунӑ. Серби ӑсчахӗн палӑкне вырнаҫтарнӑ, ун таврашӗнче вара сквер уҫнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ питӗ вырӑнлӑ. Чӑннипех те ҫапла. Никола Тесла тӗнчери электротехникӑна аталантарса яраканӗ. Шупашкара вара Раҫҫейӗн электротехника тӗп хули теҫҫӗ. Ӑслӑлӑх тӗпчевӗсемсӗр пуҫне компани ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче те хастар. АБС электропредприятин ыркӑмӑллӑх фончӗн президенчӗ Мария Уляшева сӑмахӗпе, вӗсен тӗп тӗллевӗ – йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасемпе ӗҫлесси. Ҫавӑнпа та реабилитаци центрӗсемпе, ача ҫурчӗсемпе, нумай ачаллӑ ҫемьесемпе тачӑ ҫыхӑнура. Пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн туптакансене хавхалантарасси те пӗлтерӗшлӗ. Ку уявра та тӗп хулари ҫамрӑк ӑсчахсене палӑртса саламларӗҫ. Физика, математика предмечӗсемпе иртекен олимпиадӑсене час-часах хутшӑнакан, ҫӗнтерекен ачасене парнесемпе чысларӗҫ. Хам та чӑваш пулнипе аван пӗлетӗп, пирӗн халӑх ырӑ йӑласене тытса пырассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хамӑр фонд ятӗнчен ҫак кун манӑн та ӗҫтешсемпе пӗрле пӗр кӑсӑклӑ йӑла пуҫарса ярас кӑмӑл ҫуралчӗ. Кашни ҫул ҫак уявра, ҫак вырӑнта тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ ачасемпе паллашса вӗсене физикӑри, математикӑри тата ытти наукӑри ӑнтӑлӑвӗшӗн, ҫитӗнӗвӗсемшӗн чыслани питӗ аван пулмалла. Пирӗн пуласлӑх ачасенче. Ҫавӑнпа та вӗсене аталану ҫулӗпе малалла утма пулӑшни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Мария Уляшева. Уява вӗҫленӗ май Анатолий Аксаковпа Мария Уляшева Никола Тесла ученӑй палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Игорь Ульянов.